jõuad veel mõelda . Muruniidan . Muruniidan . Of course , kõik vist teavad seda juba , mulle tundub . ma ei tea . sa ei tea , no . ühesõnaga muru niitmine , mu lemmiktegevus , siis kui muru on . Tere hommikust , armsad vaatajad . Kui tavaliselt on siin minu asemel Anu Saagim , siis saate hoopis täna minu . Ja seda sellepärast , et Eesti Laulu osalejad võtavad sel nädalal Õhtulehe saated üle ja mul on see suur au ja kindlasti saab olema teil põnev jälgida , sest et see on täiesti esimene kord minu elus selline kogemus . Ja minul on täna külas siin Andreas Poom . Tšau . Tšau . Räägi , mis sina tavaliselt hommikuks sööd ? Oi , tead , kunagi ma tegin iga hommik smuutisid , ma ei tea , kuidas ma jaksasin , aga see võttis muidugi hästi kaua aega panna kõik sinna blenderisse sisse , aga nüüd ma lihtsalt ükskõik , mis nagu näppu satub , et mingi võileib , alati go to ja siis inglise teepiimaga , must teepiimaga . jaa , smuuti , mina üldiselt olen söönud munasid ja putru , aga nendest nagu viskab nii kiiresti üle  nagu kogu aeg peab vahetuma minul . Davai . aga kuidas sul muidu läheb ? Mul läheb hästi , päris kiirelt muidugi . Kooliga läheb ka kiirelt ikkagi , et ma ju lõpetan nüüd gümnaasiumi ära ka . ja nüüd on kõik need küsimused ka , et mis ma edasi teen , mis ma edasi teen , et kogu aeg nagu mingid mõtted käivad , aga muidu mul läheb hästi . kuidas sul läheb ? Mul läheb ka hästi , tänan küsimast . kas sul on mingisuguseid mõtteid juba ka , mis sa mõtled edasi teha ka ? Ma arvan , et ma veel otsustan , et mul kunagine unistus oli minna Inglismaale ülikooli , sest ma ka seal , vaata , sündisin , elasin ka natukene , et aga nüüd mulle tundub , et ma olen natukene noh , teise suuna tahan minna , see on hästi selline stressirohke , et alati on see , et ma tean , mida ma teen ühe aasta pärast , ma olen , noh , ma olen , ma ei tea , ikka veel sealsamas koolis , aga nüüd ma ei tea , kus ma ühe aasta pärast olen . päris naljakas mõelda . Täiesti nagu go with the flow ja ja kõik tuleb õigel ajal . Sa oled alles 18 . ma reaalselt , sa tead , et ma olen su number üks fänn , sa tead , vaielge palun vastu . see on vastastikune . No tõsi , meie juba ju tegelikult teame üksteist . kas sa mäletad , kui ma esimest korda kirjutasin sulle ? Fake Love tuli välja . see oli mul mingi kolmas singel . sa vist tegid story , kus mentionisid mind või midagi sellist . ja siis ma DM-isin sulle vastu ja siis me vist üldsegi esimest korda nagu nägime päriselus mingi 2020 september  kui me Soome läksime koos . see oli reaalselt esimene kord . See , et kui ma sulle tegelikult üldsegi kirjutasin , see tuli sellest , et ma tundsin , et nagu me ei olnud isegi kohtunud , aga ma sain läbi ekraani siis nii-öelda juba aru , et nagu meil on mingisugune klapp . Kui me tulime jällegist Soomest ära , käisime laulu kirjutamas ja siis ma ei mäleta , mille peale me naersime , aga see oli lihtsalt nii naljakas , me olime mõlemad pisarates ja siis ma reaalselt hakkasin kartma , sest et sa hakkasid lämmuma sellest naerust . ma ei tea , kas ma naeran edasi või mis ma teen . ei , me vist lugesime mingi horoskoope ja asju ja siis me tegime mingi bottle flip'e lihtsalt . Kell oli vist hilja ka , nii et ma usun . ja meil ka kaamis natuke . me lihtsalt ei lõpetanud naermist , aga aga see on nii fun alati , see on nii lõbus aga still , sa oled 18 nagu kuidas sa oled juba nii palju asju ära jõudnud teha ? mulle ei mahu see pähe , päris ka nagu . tead , tagasi vaadates nagu mulle ei tundu , et ma oleksin teinud väga palju asju , aga ma just see aasta tegin , vaata selle mingi aasta kokkuvõtte , vaata , kus sa paned kõik need videod järjestikku ja paned mingi laulu taha käima . siis ma mõtlesin , et tegelikult nagu sa jõuad nii palju asju teha ühe aastaga  ja ma ei tea , kuidagi noorest saati lihtsalt juhtus nii , et ma sattusin nagu lihtsalt õigete inimeste kätte nii-öelda , et näiteks kitarriõpetaja suunas mind edasi mu mänedžeri juurde ja siis sealt tulid mingid uued sellised võimalused ja jah , et see
lihtsalt ma olen hästi tänulik selle üle , ma olen päris palju kogenud ja kuna ma nii noorest saati olen seda teinud , siis nagu on päris mitu sellist hästi piinlikku videot kuskil Youtube'i sügavustes . jah , aga jah , aga nüüd tulevik tuleb veel põnevam . kas sa oskad tavaliselt iseennast kiita või sa oled pigem hästi kriitiline iseenda suhtes ? Ma arvan , et ma olen kindlasti perfektsionist , aga ma arvan , et ma olen ikkagi enesekindel ses suhtes , et ma nagu ei tee iseennast maha . aga noh , eks ikka vahepeal tulevad mingid sellised perioodid ette , kus sa tunned , et ma oleks pidanud tegema seda paremini või et oleks ikkagi saanud nagu kaugemale . See on ilmselt artistide teema ka , et nagu sa pead olema kind of kriitiline iseenda suhtes ka , sest et muidu võib-olla see tähendab seda , et sind ei huvita , ma ei huvitata . ja see on päris tihti nii , et sa pead panema ennast nagu jälgija jalgadesse . Ja samas sa pead iseendas ka potentsiaali nägema , ma arvan . kuidas sa üldse enda jaoks muusika leidsid , sest et ma tean , et meil mõlemal perekonnas tegelikult ei ole väga neid inimesi , kes nagu oleks muusikas nii sees , sest et Hallo , sa oled artist , sa oled laulukirjutaja , sa oled imeline laulukirjutaja , sa oled seda väga hästi . Kust tuli see , et ma võiks sellega tegelema hakata ? ma arvan , et see nagu laulupisik on mul kogu aeg olnud , et ma ei tea , kuidas sul on , aga ma ei suuda nagu seda ühte hetke nagu välja mõelda , kus ma mõtlesin , et ma hakkan laulmisega tegelema . et kui sul ei olnud kedagi nagu otseselt kõrval , kes oleks nagu , et jaa , sina laulad , tee seda ja nüüd ja kohe . Minul seda otseselt ei olnud , sest et mul nagu perekonnas ei olnud nagu väga , et mul kuidagi tuli see natuke teistpidi , aga õnneks ka ikkagist õigel ajal , et see ei olnud nagu liiga hilja . aga sul ikkagist , kui vanas sa olid , kui sa nagu päriselt ka võtsid kidra kätte ja et davai , annab minna ? Ma mäletan juba , kui ma Eestisse kolisin , siis ma olin mingi 6-aastane , juba enne seda ma nagu laulsin lihtsalt igat laulu , mis raadiost tuli , ma mäletan Inglismaal mingi Lady Gaga laulud tulid kogu aeg raadiost , kõik need Just Dance ja siis ma lihtsalt nagu ma arvan , et asi ongi selles , et mu ema kuidagi suutis selle kodus olemise niivõrd nagu lihtsalt toetavaks teha ja nagu iga kord autos ka mängisid laulud ja siis kodus ka ema laulis unelaulu või midagi sellist , et lihtsalt nii noorest saati ka . aga kitarri ma võtsin esimest korda kätte kuskil 12-aastasena . no jällegist , ma räägin seda , et sa oled alles 18 , aga olles nii noor ja juba nii palju jõudnud teha , kas sul on mingisugune projekt , mingisugune sündmus , mis sa tunned , et vot see oli midagi , mis nüüd mind veel rohkem motiveeris , et see oli nagu mingi murdepunkt sinu karjääris ? ma ei tea , kas see oli 2018 , kui toimus My Hits Awards , sina ka esinesid seal . ei . aga ma ei tea , mingi 15 või midagi , põhikoolis veel ja nagu sinnamaani ma lasin mingi oma esimese singli välja , see oli sihuke noh , sai tagasisidet , aga samas ma olin ikkagi selline hästi noh , väike artist . aga peale seda esinemist ma lihtsalt tundsin nagu kõik see tagasiside , mis sealt tuli , kõik need DM-id ja kõik inimesed , kes artiklid nagu mulle kaasa elasid . ka sellest , minu arust ma mäletan . kas sul tuli? Oli see kollane kostüüm ? jaa . no vot , siis ma mäletan jaa . jaa , aga see oli see hetk , kui ma nagu tundsin , et voo , ma nagu tahan seda teha . aga jah , et see lihtsalt oli selline hästi motiveeriv experience . ja muidugi selle kollase kostüümiga tuli mingi mõni meem kaasa ka , et . tuli või ? mingid klouni meemid tulid ja mind kutsuti Rootsi lipuks , sest mul oli kollane see , kollased traksid ja siis sinine pusa . aga still nagu nii tänulik selle üle . Ja see lugu oli ju Pürmüüdika feature või ? jah . kuidas see juhtus ? Ma olin üks päev koolis ja siis ma olin kuskil väikses koridoris , ootasime mingi geograafiatundi ja siis mu mänedžer kirjutas , et Pürmüüd tahab teha remixi su loost . siis ma mõtlesin , et appi kui cool , et ma olen kuulnud Pürmüüdist nagu nii palju . Nad on alati kuskil muusikaauhindadel mingi võitnud asju ja ma mõtlesin , et väike remix nagu alati lasevad välja lihtsalt . aga siis sellest sai nagu singel ja siis see läks edasi My Hits Awardsile ja ma olen nagu nii tänulik Pürmüüdi poistele ka , et nad niimoodi
avastasid minu tehniliselt nagu . Jah , ja te olete ju veel koos töötanud ka . sul ju tegelikult nüüd enne aasta suvi , 2021 suvi sõlmisid lepingu plaadifirmaga Smooth . kuidas see juhtus ?